Governu aprova akordu parseria entre Uniaun Europeia no membrus Organizasaun Estadus Áfrika, ne'ebé koñesidu hanesan Akordu Samoa. Konsellu Ministru aprova projetu proposta rezolusaun ba Parlamentu Nasionál, hodi aprova akordu parseria entre Uniaun Europeia no ninia Estadus membrus no membrus Organizasaun Estadus Áfrika, Karaibas no Pasífiku, ne'ebé koñesidu hanesan Akordu Samoa. Akordu ne'e asina ona iha loron 15 fulan Novembru, tinan 2023, iha Samoa, hodi substitui akordu Cotonou anteriór. Akordu Samoa ne'e define kuadru jurídiku globál ba relasoens bilaterais entre Uniaun Europeia no país sira OEACP nian ba tinan 20. Akordu foun ne'e estabelese prinsípiu komún no inklui área prioridade sira, hanesan direitus umanus, demokrasia no governasaun di'ak, pás no seguransa, dezenvolvimentu umanu no sosiál. Ekipa kobertura, GMN.